Timuniwe, Timuniwe. Charlie Mua, Charlie Mua. Swi huma ngateni swi ya ngateni u famba u swi lava swi tswulerisiwa swiphadzami kun'wani. This is Diski Lovers ro lavesa mutambo wa Betway Premiership vha ri lise gazini. Thimu ya Orlando Pirates ḓuvha ḽa ṋamusi i khou ḓiwana i tshi khou kunda thimu ya Magezi FC nga zwikoro zwivhili kha gumba. Hoyo bakabaka kwenze njani ma brother sangamisi a uno ndi nga ni ṱanganedza ndi hayani ndi ri mini fhedzi ma brother no ṱwani na u vhona nga nḓila ḓe mutambo. Ya nṋe ndo ṱwa zwavhuḓi ndi tshi nga to thoma ngo lumelisa lushaka lwoṱhe lwo tovhela Diski Lovers tshi ri ndi a kholwa na hanengei lushaka lwo ṱwa zwavhuḓi lwo ḓiphina nga mutambo vha songo vhonaho mutambo tshaneḽe ndi yeneyi ine vha ḓo wana hone results. Hai kuluvhesa nga maanḓa mabrother mutambo wa vhori wa u vha mutambo wa nṱhesa ḓuvha ḽa ṋamusi mutambo wa vhonala u tshi khou u na tempo ya nṱhesa kha luṱo lwa u thoma nga murahu ha musi u tshi khou vhona tshikoro tshine tshi khou ḓa nga 20 minetse ha dovha vha na tshikoro futhi tshi khou ḓa nga 30 minetse kha musi ni nga gidimela kha mutambo mabrother ngauri tshifhinga tshinzhi ri dzulele u anḓadza mitambo minzhi honeha ḓuvha ḽa ṋamusi thimu ya Orlando Pirates mugudisi vho Wadu vho dzhena zwone na vha paka zwone na vhatambi hone vhatambi vhoṱhe vhane vha vhukati ha mudavhi no ḓi wana vho dzhena na hone thimu ya Magezi vha thoma nga nḓila ḓe mugudisi. Ya ri tshi nga to dzhena straight kha mutambo ndi soko pfhesesa uri mugudisi vho Wadu vho dzhena zwone ngori vho shumisa formation ya 4-3-3 yo attacker nda ndi khou kona u vhona Appollis a tshi khou tamba nda ndi khou kona u vhona Mofokeng a khou tamba nda ndi khou kona u vhona Moremi a khou tamba so front three yoṱhe yo vha i tshi khou kona u ya swika mapalani a Muswana Tshipezeze zwa sia zwi khou amba uri mugudisi vho Ward vho dzhena zwone. Ndi tshi nga amba nga mugudisi wa Magezi vhe vha dzhena vho ḓivhudza u tsireledza ndo sedza formation yavho ya 5-3-2 ine heyo i khou tou amba uri nṋe a ri ngai that is why vho vhona uri first half yoṱhe thimu ya Magezi a i ngo ḓiwana i tshi khou ḓiwana i tshi khou ita shot and target a i ngo ḓiwana i tshi khou creator tshikhala ngori yoṱhe yo vha yo dzula murahu. Ndi zwe zwa zwe mugudisi wa Magezi a dzhenisa zwone zwa sia zwi khou amba uri o dzhena a na nyofho o dzhena a songo ḓivhudza uri kha hono mutambo u khou nyaga gundo zwi amba uri ene zwe a vho ḓivhudza zwone o vho ḓivhudza u tsireledza too much lune u tsireledza ndi dzula ndi khou vha vhudza uri zwi ita uri ni invite thimu arali na wana thimu yo kona u nokha bola i ni dia simple arali vha sedza goal ya Mbuthuma o receiver bola vhukati ha dzi defender dza mu lavhelesa a vhuya a to raha ahuna na mutambi na muthihi wa defender we a mu thithisa so ndi goal ya vhuḓi nga maanḓa combination vhukati ha Appollis na Mofokeng na Mofokeng na Mbuthuma ndi soko pfhesesa uri kha Orlando Pirates ahuna zwinzhi zwine ri nga to zwi amba vhone vhaṋe vhatambi vho vhibva ahuna mutambi a songo vhibvaho. Ndi nyanga u amba nga tshikoro tsha ḓiwana tshi khou koriwa nga Rele Mofokeng zwa zwino Rele Mofokeng u khou ḓiwana a tshi khou tamba bola u swikela a tshi yo swika hune a dzhia tsheo ya uri a ḓiwana a tshi khou i rea bola zwavhuḓisa nga maanḓa ya ḓiwana i khou kungulwa zwavhuḓi i khou ya mapalani a musiwana Tshipezeze ni mu blame na Tshipezeze kana i ḓi tovha quality ubva kha musiwana Rele Mofokeng ngori ndo vhona na combination ya hone i tshi nga i smooth i ya vhonea ndi ice cream ndi jelly. Ya ndi goal ya manakanaka ndi goal ya vhuḓi nga maanḓa credit for Mofokeng so ndi nga amba nga musiwana Appollis kha goal dzoṱhe dzo iteaho build ndi ene o i buildaho build up yoṱhe yo bva kha musiwana Appollis a tshi tamba na Mofokeng Mofokeng a ya tamba na musiwana Mbuthuma then ya ri i tshi vho vhuya kha Mofokeng ya vha no thithisea mara Mofokeng a i wina mara a vusa ṱhoho vhukati ha dzi defender a spota bola mafhungo mahulwane na vhuya na ri ni nyago ra bola na vusa ṱhoho thi vhoni ni tshi nga bola isa hune ni nyago isa hone so credit for Mofokeng. Thimu ya Orlando Pirates i khou sumbedza tshi nga na reference mabrother ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou vhona Makhehleni Makhaula u khou ḓiwana a khou tamba na musiwana Mbatha fhedzi ndi khou nyanga u amba nga luṱo lwa vhuvhili zwa zwino ndi khou vhona mugudisi wa Magezi FC vho swikaho he vha swika hone vha ita tshanduko tharu a tshi khou vha tshi khou dzhenisa na experience player Edmore Chirambandare thimu ya Orlando Pirates ya ḓiwana i khou ita replacement ya musiwana Ṋemuṱanzhela a tshi khou ḓiwana a khou dzhena vhukati ha mudavhi khathihi na musiwana De Jong hu tshi khou bva musiwana Mbuthuma ha bva na musiwana Mbatha. Ya ndi tshi nga amba nga tshanduko dzoṱhe dzo itiwaho ndi soko pfhesesa uri tshanduko dzo itiwaho kha Pirates a si zwa uri vha si khou kona ndi tshanduko dzo itelwa nungo arali vha sedza ho bva Appollis ha dzhena musiwana Maswanganyi so ndi soko pfhesesa uri ndi tshanduko dzo teaho yo tea uri a bve musiwana Appollis nzhini i khou nokha down then a ri dzhenise nzhini ntswa ine i kho ḓi yo tamba zwezwiḽa zwe Appollis ya vha khou tamba phambano i tovha yori musiwana Mofokeng musiwana Maswanganyi u kho ḓo fholisa mutambo. Ha khou ḓo ita uri mutambo u vhe nga heiḽa nḓila ngori hana luvhilo ndi mutambi ane avha uri u shumisa tshikili so ndi tshi nga amba nga musiwana Mbatha a tshi bvela nnḓa u tshi dzhena musiwana Ṋemuṱanzhela arali vho kona u vhona movement ya bola musi o fara bola Ṋemuṱanzhela u no muva a tshi ya phanḓa. U no sedza u na dzi eyesight, u no phasa dzi winga dzawe nga tshifhinga tsho teaho. So ndi soko vhona uri na musiwana De Jong ha ngo vha na lucky, mara nda ndi khou kona u mu vhona a mutambi ane a khou swika bolani nga tshifhinga. Nda khou nyaka u ambesa nga musiwana De Jong khathihi na musiwana Msendami, ngauri vha khou ḓi vhona vha khou introduciwa kha thimu ya Orlando Pirates. Ndi khou nyanga u lavhelesa mafhungo uri ni khou vhonana vha tshi ḓo ḓiwana vha tshi khou feed, vha tshi khou swika hune vha fila ini kha tshigwada tsha Orlando Pirates nga kutambele kwa thimu ya Orlando Pirates. Ni khou vhona vha tshi ḓo fitha ini na sa vhatambi vhane vha nga ita zwa khwine kana vha vha na impact khulwanesa kha thimu ya Orlando Pirates? Ya, ndi soko pfhesesa uri ndi vhatambi vhane vha nga fitha nga nḓila ye vha tamba ngayo, vho to dzhenela i vho tamba zwa khwinesa, na musi wona De Jong o tamba zwa khwinesa. So ndi soko pfhesesa uri vha ḓo fitha mabutsu, vha ḓo ambara, ḓo vha lingana. Ya, ahuna zwiṅwe zwine ndi nga to amba nga musi wona De Jong, mara ndi soko pfhesesa uri minutes ye i tamba, impact yawe yo vha khulwanesa, yo sumbedzisa uri u khou nyaga mini nahone tshikimu tshi leluwa nga nḓila ḓe. What is so special nga team ya Orlando Pirates? Ngauri ndi khou vhona team ya Orlando Pirates ḓuvha ḽa ṋamusi i khou nokha bola huṅwe na huṅwe, ni khou ḓiwana i khou funa uri i nokhe gai. Ndi khou amba nga thimu ine i khou kona u tamba dzi forward passes, hune i khou kona u tamba kha dzi dangerous areas dza Magezi FC. Fhedzi Magezi FC i khou vhonala i tshi nga i khou ṱalela mabrother, i tonga thimu ino ṱoḓa u ṱalela uri thimu ya Orlando Pirates ri ṱoḓa ri to vhona sa vhaṱaleli, ngauri ahuna zwe vhane vha khou zwi ita vhukati ha mudavhi. Vho ita replacement dzo fhambananaho, mara thi ngo vhona tshanduko. I nga si ite tshithu thimu ya Magezi i tshi khou shumisa formation ya 5-3-2. Ri khou amba nga two ine futhi i vhe i tshi nga ndi thimu ine ya vha uri yo ḓo defender, i ḓo to ya hangei nga bola nthihi. Arali vha sedza bola yoṱhe dze vha dzi tshi khou swika mapalani a chain, ndi bola dza dzi khou tou tambiwa, dzi khou tou raiwa dzi tshiya nṱha muya, ha khou tambiwa aerial football ine khayo ndi sokou switsha fhedzi position 9 i ḓo vhonana na zwone ngei phanḓa. So zwo leluwa, vha nga mukhoḓa Sibisi vha ri u tamba zwa khwine nga maanḓa, a si na mutsiko, a vha si na mutsiko. Musiwana Siema naye a si na siṅwe na ndavha, vha si na mutsiko vhaḽa vhathu. So ndi soko pfhesesa uri thimu ya Magezi arali ya continue na kutambele hokula i ḓo tsa straight, i ḓo relegatiwa straight, thitimatimi arali vha continue no kula kutambele, ngori hu vha hu khou nyanga u tambiwa mutambo. Arali vha sedza thimu ya Orlando Pirates yo vha i khou tamba nga tshenele, ya i khou kona u nokha bola u bva murahu u swika mapalani a thimu ya Magezi, ngeno Magezi i songo vhuya ya ḓiwana i tshi khou thithisa bola. Ndi khou nyanga uri ndi vhuse mbudziso yo fhedzisela, mabrother, vha ri sathu ṱuwa. Hu na musiwana Olisanda, thimu ya Orlando Pirates i khou ḓiwana i khou yo ḓiwana i khou mu release. Zwa zwino ri khou vhona thimu ya Orlando Pirates i khou tamba nga Sibisi khathihi na Siema. Ro to ḓowelesa nga maanḓa u ḓiwana i khou tamba nga Siema na musiwana Mbekelezi Mbokazi. Mafhungo anga avha uri ni khou vhona hu tshone na tshifhinga tsha uri thimu ya Orlando Pirates i nga vha ita mistake kana i songo ita mistake na nga u ṱuwisa musiwana Olisanda zwa zwino? U ya nga nṋe ndi soko vhona unga ndi mistake u iteaho, ngori arali ri khou amba nga Siema na Sibisi, ndi soko pfha uri ṱhaṅwe i ngavha yone ine ya ḓi vhudza uri i na qoki, mara u ya nga nṋe muthu no nga Sibisi a si good defender, na musi wana qoki ndi vhathu vhane vha aggressive nga maanḓa, vha nga ita uri thimu i concede zwinzhi. Ndi tovha na mbilaelo ya uri arali Siema a nga vhaisala ha introduce qoki a tshi khou tamba na Sibisi, hu ḓo itea mini, ngori vhoṱhe vha tamba zwithihi, vha aggressive nga maanḓa. So ndi maybe vhone vhaṋe vha khou vhona zwi zwa khwine, mara u ya nga nṋe ndi soko vhona nga u ṱuwisa musiwana Olisanda ho funa vho mu ṱuwisa season i tshi fhela. Ya ndo vha na thaidzo yeneyo uri ndi ngani vha songo lindela season i tshi fhela, ngauri vha kha ḓi vha na muṱaṱisano une wa vha uri wo lapfha wa Betway Premiership, vha kha ḓi vha na muṱaṱisano futhi wa Nedbank, uri arali ni khou mu ṱuwisa zwino, arali na nga ḓi wana ni khou wana injury ya vhathu vhavhili kana na wana red card ya vhathu vhavhili kha centre back, ni ḓo kona u shumana u ya phanḓa. Ya, that is why ndi khou vha vhudza uri zwa zwo tea uri ṱhaṅwe vha mu release season i tshi swika magumoni, mara arali vhone vhaṋe vho mu release, maybe vha nga vha khou nyanga u ḓisa malofha maswa ene ri ḓo zwi tou vhona zwezwi i tshi khou ḓi ya phanḓa, uri mathina i tshi ṱuwisa nda ya i khou ḓivha uri i ḓo ḓa ya phetsha nga nnyi. Ndi soko lavhelela uri yo dzhia decision yone ya vhukuma Pirates, mara u ya nga nṋe ndi soko pfhesesa uri a i ngo dzhia decision yone. Khou livhuwesa nga mabrother, nga maanḓa mabrother. Hu tshe na zwiṅwe? Ya, ahuna zwiṅwe. Zwiṅwe ndi zwezwiḽa zwo uri yo humela ye vha i khou tea uri i humele hone, thimu ya Orlando Pirates i kha position 2. Ri tshi nga vha na u humbela pfarelo kha vhatevheli vha Diski Lovers, tshi ri a ri ngo kona u vha ḓisela mutambo wa Mamelodi Sundowns i tshi khou kundiwa nga Al Hilal nga zwikoro 2-1. So wo vha u mutambo une wa u songo leluwa, wo mutambo une Al Hilal ndo vhona i tshi nga i khou ḓi itela khawo. So nga zwezwo zwiṱukuṱuku ndi soko pfhesesa uri ri ḓo dzula ra ḽi dzudzanya uri ri kone u vha ḓisela mutambo muṅwe na muṅwe nga tshifhinga. Khou livhuwesa nga maanḓa mabrother. Suma nga teni swi nga teni fombo swi lava swi swi va swi kun'wani. This is. Diski Lovers. Make sure you like, subscribe and comment. We love you so much. Timuniwe, Timuniwe.